Пӑхӑнман Донбасс ҫакӑн пек хӑюллӑ ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче Мускав художникӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Чуна пырса тивекен историллӗ ӗҫсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Сакӑр ҫул ытла националистсене хирӗҫ кӗрешекен халӑхӑн пурнӑҫне сӑнарлакан курав виҫӗ зал йышӑнать. Куракан малтанах ҫак лӑпкӑ ӳкерчӗксене асӑрхать. Кунта историллӗ сюжетсем куҫа тыткӑнлаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки, ҫутҫанталӑкӑн тӗрлӗ вӑхӑтри илемӗ. Кашни ӗҫ ӑшӑлӑхпа тулнӑ. Тепӗр зала куҫсан вара лӑпкӑ пурнӑҫ хаяр ҫапӑҫусемпе улшӑнать. Ҫак ӗҫсен авторӗсем Алексей Крюковпа Максим Фаюстов ӳнерҫӗсем. Мускаври Глазунов академийӗнче вӗреннӗскерсем Донбасра диплом ӗҫӗсене ӳкернӗ. Пӑхӑнман Донбасс куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн куҫсем чӑннипех те пӗр суймасӑр калатӑп, шывланчӗҫ. Питӗ чуна пырса тивекен произведенисем. Уйрӑмах мана Самантлӑх шӑпланчӗ Алексей Крюков ӳкернӗ картина питӗ килӗшрӗ. Чуна питӗ пырса тиврӗ тесен тӗрӗсрех пулать пуль. Мӗншӗн тесен ҫак картина ҫинче эпир малашлӑх пуррине куратпӑр. Хӗрача асфальт ҫинче питӗ ҫутӑ ӳкерчӗк ӳкерет. Вӑл пурӑпа хӗвел ӳкернӗ, вӑл чечексем ӳкернӗ. Арҫын ачапа хӗрача алӑран тытса малалла, малашлӑха, ҫутӑ пурнӑҫа утнӑ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та Донбасра малашлӑх ҫутӑ пуласса шанатпӑр эпир. Куравра 41 ӳкерчӗк. Вӗсенче салтаксен кулленхи пурнӑҫӗ, ҫапӑҫу хирӗсем, паттӑрсен портречӗсем сӑнарланнӑ. Хӑш-пӗр ӗҫсем чуна ҫӳҫентереҫҫӗ. Ҫак картинӑра, сӑмахран, теттесемпе вӑрҫӑлла вылянӑ арҫын ача пӳлӗмӗ курӑнать. Чӳрече кантӑкне пульӑсем шӑтарса кӗнӗ. Пӳлӗмре шӑплӑх. Ку вара Донецк облаҫӗнче вырнаҫнӑ Саур-Могила. Тӗрӗссипе каласан, унран мӗн юлни. Тӑшман ӑна 2014 ҫултах ҫапса аркатнӑ. Нумай пулмасть вара асӑну вырӑнне юсаса ҫӗнӗрен уҫнӑ. Сӑрӑллӑ ӳкерчӗксем пире ӳнерҫӗ куҫӗ урлӑ вӑрҫӑ тискерлӗхне кӑтартаҫҫӗ. Самана тӑнӑҫлӑхне упраса кашни кунпа савӑнса пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Курав Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче уйӑх вӗҫлениччен пулать. Унтан вӑл Мускава, Патшалӑх Думине куҫать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.